Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hi Nanay! Happy birthday po! Maayong adlaw kanimo diha. And ako ang wish para sa imo anay unta more birthdays to come, more blessings to come, more money to come. And I hope nga hatagan pa kag taas nga kinabuhi sa Ginoo nay para mas ma-enjoy pa nimo ang imuhang life together with your family. And Nanay, gusto lang ko magpasalamat sa imuha sa pag-atiman sa amua katong mga panahon nga naglaag mi diha. And I hope na nga makabalik pa mi diha para matilawan imong mga lami nga mga pagkaon. I hope na nga ampingan nimo imuhang kaugalingon. No, para daghan pa birthdays nga ma-celebrate nato. And I hope someday ma-celebrate nato yung birthday together with us. Nanay, again, happy birthday. And mahal ka sa Ginoo, mahal ka sa imong family, and mahal ka namo. Guwapa ka po. Guwapa kay digrit sa mo anay. Happy birthday. I pray for your health, wealth, and prosperity. I believe na ingon sila kay kung ang balay daw kuno permanente adto ag mga bisita ang nagpuyo dadto mga maayo nga tao, which is tinuod pod kay maayo kay mga tao pag ana namo dinha, aruga kaayo mi, and I hope pabalikon pa mi nimo. No, pabalikan pa minimo no, pakanan pa minimo mga lami and all. Happy birthday night. Tagalog ta kag daghan pa nga kanang grasya sa Ginoo, dagaan kag kusog para makita pa nimong apo nimo nga gikan kay Sir Roger. Hoy! Happy birthday, enjoy your night. God bless. Mwah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy 70th birthday, Nay! Among gipanay, among giwisi mo, among gipray is ang imong kabaskog, kapiskay, sa panglawas. Once again, Nanay, happy birthday! Yeah! Happy birthday! Happy birthday! Tama ba sa humba, Nay? Ang humba na